Glava 59. Gle, nije okračala ruka gospodnja da ne može spasti, niti je otežalo uho njegovo da ne može čuti. Nego bez zakonja vaša rastaviše vas s Bogom vašim, i grijesi vaši zaklomiše lice njegovo od vas da ne čuje. Jer su ruke vaše oskvrnjene krvlju i prsti vaši bezakonjem, usne vaše govore laž i jezik vaš izriče opačinu. Nema nikoga da viče za pravdu, niti ima koga da se preje za istinu. Uzdaju se uništavilo i govore laž, začinju nevolju i rađaju muku. Nose jaja aspidina i tkaju paučinu. Ko pojede jaje njihovo, umre. A ako koje razbije, izljeze guja. Platno njihovo nije za haljine, niti će se oni odjesti svojim poslom. Posao je njihov bezakonje i u rukama je njihovim nasilje. Noge im trče na zlo i brze su na proljevanje krvi prave. Misli su njihove bezakonje. Na putovima je njihovim pustoš i rasap. Puta mirnoga ne znaju i na putovima njihovim nema pravde. Načinili su sebi krive staze. Kogod ide po njima ne zna za mir. Zato je sud daleko od nas i pravda ne dolazi do nas. Čekamo vidjelo, a ono eto mrak. Svjetlost, a ono hodimo po tami. Pipamo kao slijepci zid, kao oni koji nemaju očiju pipamo. Spotičemo se u podne kao u sumračje, u obilju smo kao mrtvi. Ričemo svikoliki kao medvjedi i jednako učemo kao golubice. Čekamo sud, a njega nema. Spasenje, a ono je daleko od nas. Jer se prijestupi naši umnožiše pred tobom i grijesi naši svjedoče na nas, jer su prijestupi naši kod nas i bezakonja svoja znamo. Da nevjeru učini smo i slaga smo gospoda i odstupi smo od Boga svojega, govori smo o nasilju i odmetu, da sastavlja smo i iznosi smo iz srca riječi lažne. Zato sud odstupi natrag i pravda stoji daleko, jer istina pade na ulici i pravda ne može da prođe. I istina je nestalo, i ko se uklanja od zla postaje plijen. To vidje gospod i ne bi mu milo što nema suda. I vidje gdje nema čovjeka i začudi se što nema posrednika. Zato učini mu spasenje mišica njegova i pravda njegova poduprije ga. Jer se obuče u pravdu kao u oklop i šljem spasenja metnu na glavu. Odjede se osvetom kao odjelom i ogrte se revnošću kao plaštem. Po djelima da vrati gnjev protivnicima svojim, platu neprijateljima svojim, ostrvima da plati. I bojaće se imena gospodnjega sa zapada i slave njegove s istoka sunčanoga. Jer će neprijatelj navaliti kao rijeka, a duh će gospodnji podignuti zastave suprot njemu. I doći će izbavitelj u Sion i k onima od Jakova koji se obraćaju od grijeha, veli gospod. I ovo će biti zavjet moj s njima, veli gospod. Duh moj koji je u tebi i riječi moje koje metnuh u usta tvoja neće otići od usta tvojih, ni od usta sjemena tvojega, ni od usta sjemena tvojega, veli gospod, od cele i do vijeka.